Dwi'n meddwl os ydych chi'n clywed fe, mae yna sŵn ofnadwy. Mae yna Neuadd Garcas, mae'r gwerthu wedi cychwyn. A dwi wedi cael cwmni dau gigydd yn un, Sean Jones a Sylwain Jenkins. Ydych chi'n iawn eich dau? Dwi'n diolch. Ydych chi'n... ddim Jenkins, Sylwain byw ti? Richard. Dwi wedi drysu'n y sŵn yma. Chi sy'n iawn sôn gigydd yn llan o'n yna? Ie. Newydd ychrau? Do, dechreuon ni ym mis Ebrill yna a ni'n joio fe. Sy'n mynd hyd yn un? Ie. Dwi'n dda iawn, diolch. Ni'n bod lwcus iawn o'r gefnogaeth yn lleol. Mae hwnna'n barth y byd i ni. Ac amser prysur at y dolig, wan y feddwl, pa bwysau cig? Ni flat out nawr. Y cwestiwn mawr ydy, heddiw, oes na brynu mynd i fod yn un wan, mae'n agos ai at y pen campwr. Ydych chi'n mynd i fod yn prynu heddiw? Wel, falle prynu cwpl o bobl y lleol sy'n agos ato ni, ond ie, na, mae'n bwysig edrych rôl y cynnyr lleol. Ie, ie, yn hollol. A dyna beth sy'n mynd i werthio. Os ydyn nhw'n gallu dilyn yr oen o'r cae i'r siop, mae'n bwysig iawn. A'r tred wedi bod yn eitha... Wel, mae wedi bod yn wych, rili, i'r ffarnio ddiweddar. Ydy o, Irwin? Ydy, mae wedi bod yn dda ar yr oen. Ers i ni gychwyn ym mis Ebrill, wedi gwir, a mae hwnna'n rhywbeth o ran y ffarmwr, ni'n falch iawn ohono fe. Mae'r ddoion wedi cael yn magu ar ffermydd Beef a Defer yn lleol, a ni'n gwybod y gost sy'n mynd i gynhyrchu gig o safon. Mae'n bleser gweld mae heddi y gorau o Gymru o'n blaenau ni. Na ti. Mae yna bethau o safon yma. Dyna ni'n agos a'i, dwi'n trach adol llygar, mae'n alon lle bobl yma. Dwi'n credu mae hain di rai gosa ar y funud, mae'n gwerthu'n wrth y cilon, dyna nhw. Ydych chi wedi gallu sy'n mae o'n cymaru, allai ddim clywed be di'r tred. Dwi'n gwybod bod y parau llynedd wedi gwerthu am 400 yr un. Dwi'n gwybod, ydy tred lenni y gyffredinol yn mynd i adlewyrchu ar bris i'w heddiw falle? Be fe ni'n meddwl bydd yn, ond mae'n job gwybod nes bod ni'n bod nhw'n flan yr sgrin. Mae'n braf i weld. Dau brynwr gwirion sydd angen, ydy? Ie, ti'n rich, ie. Mae'n braf i weld. Mae lot o fwtseriad i weld wrthi yn prynu, a mae hwnna'n rhywbeth ni'n falch i weld. A dau oen Beltex. Beltex, y pwysau, mae'n mynd y pwysau, 23 kilo ar un. Y ddau yn E3L, sydd wedi cael ei magu gan ffarmor o Bywys, a mae'n anes bod yr y prif yng Nghampwr yn cael ei ennill gan rhywun lleol. Heb deithio'n bell iawn, edo. Mae'r prizes i gyd, dwi'n creu heddi, yr un o'r Gymru, so mae'n bwysig yn eto. A mae'n rhan o'r sori, dwi'n dweud, o ran y gat i'r plat, a mae'n rhywbeth ni'n gweld yn bwysig iawn yn y siop. Wel, mae'n ffai ri am Gymraeg yn fynd. Reit. Mae'n ar fi'n gwerthu hain. Cadw dy ddwylan y boced, Sean. Ie, dwylan awr, a dyma nhw. Pen campwyr y pare, a dau chwip o oen Beltex. Gwn i weld be ddigwyddydd. Mae yna sawl prynwr, fel ydych chi sylwen yn y tu blaen, mae yna sawl cigydd. Dach chi'n bell nhw o braid, boys. A lle gorau i fod, mi'n credu. Eiddo i F. Gittos a'i fab. O Bywys. Mae nhw'n bar da iawn hefyd. Mae yna lanw mawr yn un o'n dweud yn y coesau. Sef ar y wastraff ar un o'n A nhw'n bar grif, dwi'n un. Sy'n gael ymdi par, sy'n cael nhw'n par sy'n gyson rei trwy fo. Mae yn singles, mae Josyn jyst yn wylo ar un o'n. Ie, ie. Yn ollol. Reit. Clwson yw, mae nhw'n mynd i werthu nhw fel par, felly bydd nhw'n bidio ar bris un. Lle mae nhw'n mynd i gychwyn, sgwn ni? 600, 500, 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 620, 620, 620, 620 now, 620 then. Dan ni bron ar bris ar unigol, llynedd. Ie. 620, 620, 620. Bron fi godi'n llaw yna. Da chi'n siŵr bod chi'n mawr roed un bydd na. Edwch yn wych yn benes y Sion. Os gewn ni checkwch chi, fi newn ni amdani. 620 per piece. La Marina and El Plata Restaurants. La Marina. Ydych chi'n gyfarwydd â nhw? Na, mae'n braf gweld bod restaurants yn prynu ac yn cefnogi hefyd. Mae fe dda yn y Carcasses, mae restaurants yn debygol o brynu fyd ar ben y bwtseriau, dwi fe. Mae yna fwtsiwr lleol sy'n cynnig torri nhw ar ddiwedd y dydd. O, welai. Felly mae'n bosib i bobl i brynu o fan hyn yn syth, fe, yna mae'n amlwg gweld. Sean, Sylwen, diolch yn fawr chi. 620 dipyn o bris am y pare. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.